So ndihleli apha ndiyayicinga uba kunzima uba ngumAfrika. You understand? Uba ngumntu omnyama, there's certain things that will always be at the back of your mind. Akhathali noba ungaphi, noba unga-overseas, noba ungaphi na. You understand? So as umuntu okhulele e-Eastern Cape, I mean ndingumtshana wamabhaca, mna indaba yeyeza nomthi, like I do believe uba umuntu uyathakathwa mna. I know that. So you can never convince me uba ezo zinto they don't exist. Are they my daily reality? No. But do I know about their existing? Yes. Do I have an understanding that we are spiritual beings and life is a spiritual journey? Absolutely. NdingumAfrika. Ngoku ngoku ndilahliwe, you understand? Inside kule relationship ndilahliwe, and apha ekulahlweni kwam apha ekulahlweni kam into efana into yoba ngabana i-breakup man ayikho mandi yabo, ayiyo laa breakup yabelungu yoba ngabana, oh, you know, we're taking a break, like ikhona into enomoya yoba jonga andikufuna. Now apha kule community yethu esihlala kuyo, I think something happened where they had to dig underground. So esi story soba dig underground ndisiva after the fact. Caba khona into ibiyenzekile ke ne-infrastructure yalapha kule ndawo sihlala kuyo, and then i-government yaphasa something kofuneka kuzothiwa dig underground. Yabo, le nto yenzeke I think last year. Fine. At this point was mna ndizihlala ndedwa ndilahliwe inside kule relationship. Apha ekulahlweni kwam ke guys, zikhona izinto eziye zavele zandothusa, yabo, about omnye umntu inside i-relationship. So omnye umntu inside i-relationship ayingaba bantu bagodukayo, like zange agoduka afuna uzigodukela iAfrika kokwabo, like ukhulele apha ke, yabona umntu wam inside i-relationship, i-relationship sayiqala apha eAmerica, and ayingaba bantu ababhiliva kwizinto ezi-spiritual kakhulu, like akekho that deep or connected in my opinion. Okay, fine, ngabinamsebenzi. But ke njengoba ndilahliwe for the first time inside le relationship, wavele wadecide omnye inside the relationship uba yena uzawuhamba agoduke aye eAfrika. I'm like, okay, agoduke omnye inside the relationship aye kokwabo. Hayi, ngabi namsebenzi, ndizihlalele mna apha ndizenzele into zam, life uqhubeke, ziqengqeleke inyanga. Ikhona laa nto uba ndikulahlanga nje, yabona, ingathi ndingayenza nento apha kuwe if I had an opportunity. Ndiyayibona ivibe uba anamana sizotshomi, you know, mna I thought ibizawuba cute le nto yoba okay, Thabo and I broke up. Yes, this is a relationship. The breakup is cute. Yabona eza breakup zoba ni post collaboration. Kuthiwe we're asking for privacy during this time. So mna ndandijonge ngolo hlobo, but asada kwacaca uba ikhona mani into yoba ngabana like no, asizotshomi, andikufuni. I-breakup is giving mshini wam, yabo. So ke ngoku omnye uhlele eAfrika, ndizihlelele apha, akekho la cordial, babe kuthiwe sizaba cordial. Now kule community sihlala kuyo ke, they dug underground for whatever that they were doing that needed to be done. Most mna ndifane ndincokole nomeza bam, like I do have numbers up. Yes, in the Western world, you know, I mean, we barely see each other for a little chit chat, but I do have contacts up. So ndizihlele apha endlini, ndishiyelwe indoda, I'm just chilled. Yebo, ngenye imini ndithi ndihleli noba kwakungo-3 AM guys, yo. Ndibone igundwane, like impuku impukukazi enkulu yaphuma bom, iphuma ewardrophini, like guys, I'm so traumatized from this whole thing. Yaphuma bom. I was like, no, what did I see? But he has impuku mos move fast, so he was like, I was like, I mean, ndise-America and mna ndikhulele eQonce. I know uba ngabana some of you nizathi iQonce limdaka, things have changed, but mna ndikhulele eQonce iseyiking Williamstown, like yayinqabile impuku. Yayinqabile impuku, guys, you understand? So iindaba zinto zempuku neekati neenyoka as umuntu omnyama, it's still deeper than surface level when I see it, because my brain has been wired like that. Now can you imagine, son, ndise-America thinking uba ndiwashiye onke amagqirha eAfrica and then ndizihlele endlini yam, boom, impuku. Hey, ndithi ndaziqaba anointing oil, ndingesawatshizi imana amanzi, ndingesathandazi amandla kaYesu indlu yonke,
ndiyatshiza igazi likayesu nditshiza igazi likayesu emathongeni because ndibona le mpuku I was so terrified. Ndifowunela usister wam ndiyoyika ndihambe ndiyolala kwatshomi yam because I'm like I just cannot do this. Ndithenga ii-Retex zalapha eAmerica zifakwe izinto boom siyifumana impuku ibhubhe ithi ngoku seyibhubhile ndithandaze phezu kwayo. Ndithandaza phezu kwayo bafethu. I was like asoze nanini na kaloku i-spiritual le nto izothini impuku yeAmerica sana igundwane kwam. I mean mna I feel like mna ndingumntu oclean mna yabo so nje I was just like this is too much. 2 days later kanti ne-cousin boom i-cousin yayo. Let me tell you something. I feel like ever since that incident I'm just like extra apha endlini yabona ndinezinto zitrap impuku. I'm so scared and all of that. Now tell me why umeza wami ke bendimcelile ba azondilungisela into apha endlini yabo waza ke bezondilungiselela something bendifuna i-installiwe apha endlini. Ngoku uthi umeza wami ba uthi nawe unazo impuku. Uthe wathi umeza wami ba nawe unazo impuku. Ndiqonde guys kuvele kwathi because kaloku this is in my daily prayer le nto lempuku and kaloku mina I'm thinking ba kukho lo decide uye eAfrica after ndilahlile. Ngoku xa ebuye eAfrica mna ndinempuku endlini yam. I was like 1 + 1 is 2 snoko noko. Now that I think about it, umeza wam was so happy to find out uba nami bezikhona impuku. Apparently nalo ose next door naye ebeke wanazo izimpuku. So ngoku sizawenza i-joint complaint. Siyocomplain about impuku. Son, I was like no, sizisiwe apha kwam asoze. I was like oh no. Ndithi ndathi devil is a liar. I took it personal. And kaloku you understand indaba yaka-Africa Magic. Sambukela u-Africa Magic sibancinci. So I took it personal. I was like uyena asoze. Ungazange wagoduka into nekugodusayo kuse-Africa and then uthi wogoduka mna ndibe nempuku kwam. Hayi ndithi ndandingesala itshiza igazi likayesu nasebhalcony nasezitepsini. Hayi ndandiredi kwamnalo kusana because I was like uba ucinga ufamba uzaya kwela khwilizwe ubuye nempuku. Arha nam ndiyayazi iprogram kaloku nam ndikhulele e-Eastern Cape sana. Ndikhulele ndingumtshana wamabhaca. I was like hayo uyadlala lo. Uba ucinga mfana uzayo kulaa lizwe lakhe eyondenzela u-Africa Magic. Nam ndikhulele e-Eastern Cape mathana. Nam ndimnyama. Ndingamconsulta nam uGogo Scotten. KuGogo Scotten. KuGogo Maweni abagogo benu ndingamconsulta nam sana lam because if uzoza nempuku yakho i-country nam ndizaza nempuku yam. I need to find out uba izimpuku eziphume underground and this is a disaster in America. I was like thinking about it. I was like yazi kunzima uba ngumntu omnyama because first thought mntasekhaya asoze nanini na ndithi ndingesamqalekisi emthandazweni. We've been through a lot. I-trauma esinazo si-different. I was like hayo how uyadlala son zaza neyami impuku. Zaza neyami impuku son. May the best gundwane win. Yeyiva.